Репетиция кутскытозь кӧня ке минут. «Айкайысь» артистъёс татын но, учкисьёстэк но бадӟым концертын сямен ик йӧноесь, чебересь, мынясесь. Жадемзы одӥг шапык но уг шӧдӥськы, нош соос пандемия бере гастрольёсы арнялы быдэ потазы шуыны луоз. Таиз номер «Вӧй келян», вылез но одӥгез валтӥсез луоз выль концертазы. «Айкай» коллективлэн йылоллы пӧрмемын ни котькуд тулыс учкисьёссэ бадӟым залэ люканы. Выль постановка, нош со эктон но, кырӟан но, крезьгур но, калмез удмуртъёсъя аспӧртэм энциклопедия шуыны луоз. Огазе люкамын Кизнер, Ува, Вавож, Сылты ёросъёсысь тол келян йылоллэн тунсыко люкетъёсыз. Со улэмын, со басьтэмын гуртысь, но со кылемын пичиен-пичиен. Одӥгаз интыын, шуом, одӥг пересь одӥг движениез тодэ, возьматэ. Мукетаз гуртын, мукет районын но, шуом, мукет движение. Вань на эктонлэн ритуал сямыз, шуом. Одно ик вылӥегес тэтчаны кулэ. Вот со вылӥе тэтчан, ну, шуом, эктонлэн валтӥсь тодметэз луэ, лейтмотив, шуом ини, ӟуч кылэз пыртыса. Малы вылӥе тэтчаны кулэ? Кин вылӥегес тэтче, солэн ӝужытгес будэ етӥнэз, шуом. Ю-нянез но куддыръя верало. Котькуд лэсьтоно уж борды кутскиськом ке, мынам нырысь ик верам потэ этнографической материаллы гажанлыкме возьматэме. Кыӵе буёлъёслэсь соос кутэмын вал, кыӵе солэн, кыӵе люкетъёсын со герӟамын, шуом ведь. Ми огшоры вӧлдытӥсь ум басьтӥське малпам ужъёсмес, ми вераськом нырысь ик аръёс ӵоже тодон-валанъёсмес уже кутӥськомы, кудъёссэ ми эскеримы калык пӧлын, научной литератураен, тодосчиосын вераськыса, эскерыса, асьмелэсь тодон-валанъёсмес бугыртыса, шуом. «Айкайлэн» концертъёсысьтыз тросэз постановкаосыз зэм но тодос книгаез сямен лыдӟыны луэ дыр. Нош соин ӵош номеръёслэсь жадёно ӧвӧл уго, артистъёс пычкиськытэк зэмос улонын сямен туж огшоры но эрико возьмато вашкала узырлыкез. Ӵапак со ик висъялоз «Айкаез» мукет коллективъёслэсь. Выль концертын валамон луозы учкисьёслэн тужгес но яратымон номеръёссы но. Соос 31 ар ӵоже, ӵапак сомында тырмиз туэ «Айкайлы», ӧжыт ӧвӧл. Дышем сямъя номеръёсмы одно ик луоз, малы ке шуоно, кин ке но лыктэ вообще одӥг номере гинэ. Кин ке но шуэ, тани тӥни со арганчиостэс возьматэ ни милемлы, номыр но кулэ ӧвӧл, арганчидэс гинэ возьматэ. Но ваньмыз луоз, мон малпасько, тунсыко луоз концерт. Валамон, репетициын гӧчатон вылысь гинэ милемлы туж пичи люкетсэ возьматӥзы. Но отысь но валаны луиз, артистъёс мӧзмемын, соос дась сётыны шунытсэс, мылкыдзэс, яратонзэс асьсэлэн удмурт, ӟуч, пор, бигер учкисьёссылы. Уго номеръёссы, котьку сямен ик, пӧртэм выжы калыкъёслы валамон луозы. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».